อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราก็มาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับกับการไลฟ์ State of Play นะครับผม Hogwarts Legacy นั่นเองบอกเลยว่าผมก็จะลุกขึ้นมาได้นี่เกือบไม่ทันเวลาจริงๆเลยก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็มาจัดสตรีมเลยครับผมเพราะว่าอยากดูมากนะครับผมว่าจะมีอะไรออกมาให้เราได้ดูได้เล่นกันนะครับผมสำหรับ Hogwarts Legacy นะครับใครไม่รู้มันคืออะไร Hogwarts นะครับ Harry Potter บอกเลยนะครับว่ารอมานานมากผมอยากเล่นเกมอะไรที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แบบนี้มาสักพักละก็เลยแบบขอเกมดีๆบ้างเหอะปกติไปเจอในมือถือใช่ไหมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเป็นแบบเดินเป็นเส้นตรงแล้วก็มีเขาจะทำเหมือนแบบว่าเกมเป็นแบบเราสามารถตัดสินใจทำนั่นทำนี่ได้เลือกบ้านได้อะไรอย่างงี้แต่ผมรู้สึกมันคนไร้วิญญาณเลยในนั้นแล้วก็อันนี้จะมาลงใน PlayStation เราก็มาดูกันว่านะครับ PlayStation 4 ใครยังไม่มี PlayStation 5 เนี่ยจะได้เล่นไหมหรือว่าเขาจะลงให้แต่เครื่องรุ่นใหม่อย่างเดียวเราก็มาลุ้นกันดีกว่าครับในอีก3นาทีเองบอกเลยว่าตื่นเต้นรอครับง่วงแค่ไหนเราก็ต้องอดทนไว้ผมก็ไปดูลองหารูปหาอะไรมานะมันก็จะไม่ค่อยเจออะไรที่มันเป็นข้อมูลอะไรมากมายนะเพราะว่าเขาแทบไม่ปล่อยอะไรออกมาเลยให้เราเห็นแค่ผ่านๆนะครับนี่Hogwarts Legacy เนี่ยรูปที่เห็นเต็มที่นะครับเห็นแค่นี้เลยมีหลุดมาบ้างอันนี้ไม่รู้อันนั้นเป็นผมว่าอาจจะไม่ใช่รูปจริงอาจจะไม่ใช่ของจริงแต่ผมว่าภาพประมาณนี้นะเท่าที่เขาแอบปล่อยหลุดมาครับอันนี้เราก็มารอลุ้นกันอีกทีนะครับผมจำได้นะผมเล่นภาคที่เป็นภาคแรกเลยอะเคยเล่นป่ะที่มันวิ่งเก็บเยลลี่อะผมว่าตอนนั้นผมติดสุดแล้วอะจำได้ตอนเด็กๆเล่นกี่รอบก็เล่นอยู่ภาคเดียวอะภาคที่ลง PC นะที่ผมเล่นตอนนั้นโอเคครับอีก2นาทีเท่านั้นเผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับหรือเกิดไม่ทันนะเกมภาค1ของ PC นะครับผมเล่นบน PlayStation ปกจะเป็นแบบนี้ครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบแค่นี้ก็สุดยอดมากแล้วอะอีก1นาที38วินาทีนะครับเกมนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้ที่ผมต้องการเลยนะแบบวิ่งไล่เวทได้เก็บเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยนะตอนนั้นถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากทั้งที่เกมมันธรรมดามากเลยพอเรามาดูตอนนี้แต่มันคือ Harry Potter แต่ถ้าตอนนี้นะครับเปลี่ยนได้ผมก็จะให้เขาอัปเกรดจากเกมนี้ขึ้นมานะแต่คงไม่ให้วิ่งเก็บเยลลี่ตลกดีโอเคครับอีก1นาทีมาเรามานับถอยหลังกันครับรออีกไม่นานแล้วใครมีฝั่งสวิตนะครับเผื่อรอไม่ไหวก็เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เลโก้กันไปก่อนก็ได้นะครับโอ้โหภาคแบบรวมแพ็คมาสะใจจริงๆอีก45วินาทีจะได้ดูแล้วนะครับเราเปิดเสียงหน่อยแล้วกันเปิดเสียงดังมากไม่ได้นะครับในคลิปของฝั่งโซนี่เนี่ยเดี๋ยวเขาลบเราทิ้งเขาบอกว่าเตรียมตัวนะครับเขาก็จะกลับมาแล้วนะครับกับเวทมนต์ในฮอกวอตส์นั่นเองมาแล้วอีก17วินาทีมาแล้วโอ้โหมีเสียงหลุดออกมาเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะแฮร์รี่พอตเตอร์แอนด์ซอสเซอร์โบนมาครับผมมาแล้ว State of Play ยิ่งใหญ่มากผมเปิดสุดเลย
Warner Brother Game มาแล้วเกมแฮร์รี่พอตเตอร์ดีๆ Avalanche มาแล้วพอร์ตคีย์เกมและวิสาดเบอร์นะครับผมลูมอสวิภาพอันนี้เป็นฟุตเทจนะครับผมที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ด้วยแล้วก็ถ่ายจาก PlayStation 5โอ้ What do you think you're doing here? นายคิดว่านายทำอะไรที่นี่ไอ้พวกมนุษย์พอคีย์เกม Hogwarts Legacy ปิดซับตรงนี้ก่อนเขามีซับใหญ่ซับมันเบิ้ล Welcome to Hogwarts Legacy. You're a ยิน new ดีต้อนรับ student สู่ at the famed Hogwarts school of Legacy witchcraft and เราจะ wizardry ได้ with ใช้ a ชีวิต unique อยู่ใน ability to Hogwarts manipulate นะครับผม powerful ancient magic hidden in the wizarding world. และก็ You'll need to uncover what's ค้นหา behind the สิ่ง return ต่าง of ๆที่ this อยู่ใน forgotten magic ตัว and who is Hogwarts นะครับผม seeking to harness it to destroy wizardkind, as you may be the one that decides the fate of the เรา entire เป็นคนตัดสิน wizarding ใจ world. อะไรทุกอย่างเองเลยนะครับว่าเราจะเข้ามาทำอะไรในโรงเรียนบ้าง But before you can study magic ก่อน and ที่เราจะไป begin เรียน to นะครับ solve ผ these ม mysteries, you must create the witch เรา or ต้องสร้าง wizard ตัว you ละคร want นะครับ to ผ be. มว่าเราอยากจะเป็นยังไง When you arrive at Hogwarts, เมื่อเรามา you'll ถึ be ง sorted Hogwarts into นะครับ one ผ of ม the four เราจะ Hogwarts ได้ houses: ถูกจัดสรร Gryffindor, เข้าบ้านนั่นเอง Ravenclaw, or Slytherin. Gryffindor, After you Hufflepuff, settle into your Ravenclaw และ dormitory, Slytherin you will นั่น meet เอง up with your housemates in the common room. You will then need to เรา attend จะมานะครับ classes, จะมีห้อง and โถ you ง do กลาง have นะ some ครับผม catching up to do, as you were แล้วก็ starting มีเวลา Hogwarts ที่เราต้องไป late เรียน as a ด้วย fifth year. So you are the new student. นี่นาย You'll เป็นนัก begin เรียน your ใหม่ studies ใช่ไหม attending charms, defense against the dark arts, เราต้องสู้ herbology, กับพวก and ศาสตร์มืด potions นะครับผม classes, to name เป้า a หมาย few. เหมือนในหนังเลย Ah, hello, class. Please welcome the newest rose in our garden. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. บอกเลยว่า I am อยากเล่น confident แค่นี้อ่ะยังไม่เห็นเกมเพลย์เลยนะ with the passion and rigor requisite of such a challenge. The best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Time for a proper อันนี้มี Hogwarts ฝึก welcome. เวทนะครับผมเวทประลองไตรภาคี You may อัน begin. นี้เวทประลองคุณครูไม่ตรงอ่ะในแฮร์รี่เลยนะทุกอย่าง Potions is one of the most เมื่อกี้เหมือน challenging and ฟิลลอน hazardous subjects เอ้ย taught at this school. Here you'll meet your Malfoy, professors Malfoy. and learn to cast spells, grow magical plants, brew potions, and more. In between classes, you'll be เรา able จะ to ได้ผสม explore the ยาอะไร castle ต่าง famous ๆ มาก for เลย its ครับ secrets, โอ้ยแมปใหญ่ enchantments, มาก and mysteries. โอ้ You'll discover dungeons and secret มี passageways, ดันเจียนด้วยโอ้โห as well as challenging puzzles that will require magical skill and a clever mind โอ้ to ยัง solve. เจ๋งอ่ะ You may even find yourself in iconic locations you've never been able to explore before. โอ้เราสามารถไปได้ทุกที่เลยจริงๆอ่ะนี่ไงห้องอาบน้ It's the late 1800s, so while the common rooms and classes may be familiar, most of your professors will not be. However, ำโอ้ you เขา may ทำโทน recognize สี a แบบใน few หนังเลย faces. นะ All in good fun. Once a Patrick, มีให้ไปคุยกับผีด้วย I'll be right there with them. Suffering is sure to win them over. โอ้โหนี่คือสิ่งที่เรารอคอย You'll come to Harry know this Potter and eclectic Breaking group Bad. of talented witches and wizards in class and while completing side assignments that are part of a special curriculum. One's designed to help you catch up with the other fifth years at your own speed. เรามีไปห้องแห่งความลับอะไรพวกนี้ด้วย Opportunities for adventure abound in the area surrounding Hogwarts. The magical abilities you learn to master through your schoolwork will soon become tested as you unravel a dangerous mystery เรา by จะได้ working ลงไปทำอะไร alongside ที่ the มันอันตราย accomplished นะครับ and แบบในหนัง yet enigmatic เพราะเรา Professor Fig เป็น to แฮ try ร์รี่ and discover แต่อันนี้ if ไม่ใช่ the แฮร์รี่นะ rumors เป็น of ตัว a เรา mounting goblin rebellion hold any weight, and if the safety of Hogwarts lies in the balance. I have opinions differ as to how great a threat he really is. เจ้าแห่งสาบมืดเป็นกอบบินเหรอ Ranrock
Hogwarts loyalists are capable of so much more than people realize. The wizarding world of this era is fraught with dangers. Creatures corrupted by a magical force, powerful goblins, and sinister witches and wizards, all willing to fight, even kill, to achieve their own goals. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards. You said you could get to the shard when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. ว้ายโดนเด็กตี Do you not telling me? But perhaps you shouldn't involve yourself with that just yet. Let's go. ไปกันดีกว่าครับอันนี้น่าจะหลังออกมาจากโรงเรียนโอ้โหมันต้องขนาดนี้แหละโคตรเจ๋งอ่ะเอาเข้าไปประชันเวทก็มา Enemies possess unique defensive and offensive อย่าบอกว่าเราต้องไปฟาร์มด้วย including blasting curses, stunning spells, enchanted weaponry, and more. While some may attack directly, others might enchant and incapacitate you. โอ้แล้วเราสู้แบบเราโดนลุมอ่ะ Shield charm allows you to deflect ranged spells and direct weapon strikes. ลืมภาคแรกที่ผมเคยเล่นไปซะ Counterattack with powerful stunning charms, allowing you to follow up with extended spell combinations. เอาเซ Students who become particularly adept at spellcasting will find many ways to exploit their enemy's weakness. อ๋อเราจะได้เรียนรู้พวกจุดอ่อนอะไรต่างๆด้วยนะว่าเวลาไปสู้อะไรมันจะมีท่าที่เราต้องใช้จัดการอุ้ยเอาดิโอ้ยเกมออกเลยได้ไหมอยากเล่น Slam with Descendo. Roast with Incendio. Devastate your enemies using various finishes. You can even use the mysterious, powerful magic your professors do not understand to obliterate your strongest โอ้ foes. เริ่มไม่ไล่แล้วสังเกตไหมเริ่มจะเหมือนในวิสาดได้อะ Define your combat style. ไอ้แฟนตาสติกบีดอะอ๋อมีไล่อยู่ไล่แบบสั้น Become the ultimate duelist. ๆอย่าลืมนะครับเราแต่งตัวได้ด้วยนะมันเลยเป็นอะไรที่เจ๋งมากโอ้โหดับไอ้ยะบึ้ม Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. In addition to classes and spells, you'll have access to a deep set of upgrades, เรา talents, ต้องอัป and เกรดนี่ไง skills ที่ to ผม aid บอก your ว่าเราต้องเวล progression as a ด้วย wizard. เราต้อง Complete ไปเรียนหนังสือ challenges throughout the world to earn experience. Level up your abilities by choosing talents to upgrade your spells, plants, and potions to increase their power. Decide which talents best fit your playstyle to allow you to focus on your favorite types of magic. นี่แหละ You can สิ่งที่ also ควรเป็น loot, buy, or craft your own magical gear that will เรา increase ต้องไป your คราฟของ offensive คราฟ and อะไรด้วยนะ แล้วก็ defensive ไปคอลเลก capabilities in ของ combat. ต่าง Gear can be upgraded and specialized to allow for greater abilities for your ๆนี่ไง chosen playstyle. อัพชุด even motion when cutting your ingredients. โอ้เราต้องไปผสมยาโดยที่กดทุกอย่างอย่างชอบอ่ะเนี่ยเห็นปะ Spells are not the only tools at your disposal in combat. As you hone your wand skills, you can continue to further your magical education at Hogwarts, progressing your development as a witch or wizard. Brew potions that can increase your power when you need a boost. มีอัพยาด้วยครับผม Grow and deploy magical plants to mob the battlefield and keep your enemies at bay. อุ้ย You can even unleash deadly mandrake seedlings to เอาแมนเดรก incapacitate มาใช้สู้ได้ด้วย unsuspecting enemies. เข้าใจคิด In เนาะ Beast class, you will learn about a variety of เราสา magical มารถ beasts you เลี้ยง might encounter, both สั at ตว์ school พิเศษได้ and ด้วย as นะ you ครับผม explore the world surrounding the castle and its grounds. เอาเข้าไป The goal of today is to remind all of you ขี่ไม้กวาด how มา to maneuver on a เฮ้ย broomstick เหลือไอ้นั่นใช่ไหมอะไรนะควิดดิช Learning and mastering broom flight is highly recommended อัน so นี้ that you may ฝึก travel ขี่ไม้กวาด around the world more อ๋อมันเป็น quickly. Open World ใช่ไหมเราต้องขี่ไม้กวาด Herbology homework. You're despicable.
Some abilities may be taught to you by students who become your friends. As you develop relationships with these schoolmates, they can accompany you on your journey as your companions. ไปตีสนิทเพื่อนๆเราได้นะครับแล้วก็วิ่งไปด้วยกันได้ And over time, you'll learn their stories. ก็จะมีเนื้อเรื่องของแต่ละคนนะครับเมื่อเรายิ่งสนิทเขาก็จะยิ่งมาช่วยเรา Natsai Onai is a brave adventurer driven by the justice she seeks. Poppy Sweeting has a kind heart and loves magical beasts, connecting with them more easily than with humans. ถ้าคุยกับน้องฮัฟเฟิลพัฟเนี่ยเราจะได้พวกสัตว์เลี้ยงมากขึ้นด้วยนะ or breaking the rules. Sneaking in the restricted section again. Is Sebastian Sallow, a charismatic Slytherin? We've been over this, boy. Hufflepuff cannot reverse a curse. With a troubling family secret. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. You'll meet these students and more as you explore common rooms, hallways between classes, and regular gathering areas. Welcome to the room of requirement. ดูมาห้องแห่งความลับห้องวิเศษ One of the most remarkable secrets of Hogwarts is known as the room of requirement. ไอ้ห้องต้องประสงค์ You're introduced to this space that seems to sense what you need and then provides it for you. Since you need to catch up to your peers, ห้องนี้เราสามารถคราฟของทำของเตรียมของฝึกซ้อมอะไรได้หมดเลย and upgrade your gear. มีปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะ A helpful house elf named Deek helps you discover vivariums that allow จะมี you to ดีก nurture นะครับ your เป็น own เอลฟ์ที่ menagerie คอย of ช่วยเหลือเรา magical beasts. What is it? Deek isn't sure. Only one way to find out. ทำไมไม่เอาดอบ You บี้ can มา freely เนาะ customize this space to reflect your personality and magical specialties. เฮ้ยอย่าบอกว่าทำบ้านเราได้ด้วยเหรออุ้ยเกมมันจะใหญ่เกินไปแล้วเพย์4มันไม่น่ารันไหวแล้วปะถ้ามันจะขนาดเนี้ยแต่ไม่เป็นไรเอลเดนริงยังเล่นได้ Not everything you need on your journey is available at Hogwarts. มีรถไฟ You'll want ด้ to วย visit the nearby wizarding village of Hogsmeade, มีไป where loads of เมือง shops and ข้างๆด้วย vendors นะครับ can provide you with the supplies you require. From potion ingredients and recipes to seeds for magical plants to all sorts of gear. ไปช้อปปิ้งได้ด้วย But Hogsmeade also has its dangerous side. A band of dark witches and wizards emboldened แต่ว่า by ถ้า the เราออกไป turmoil เที่ยวเรา of ก็ the ต้องระวัง times พวกศาสตร์มืด wander ด้วย the village outskirts. ว่านะ You must avoid them or defeat them. เอาเข้า As ไป you เอาเข้าไป explore, you'll find the world surrounding Hogwarts is alive with activity, wonders, and areas of unusual interest. As the school year progresses, dynamic seasons and climates will fill the sky with lightning or sunshine, or coat the แสง ground ทุก with อย่างอะไรก็ snow จะ or เปลี่ยนไป rain. ตามฤดูกาลเลยนะครับ Unique wizarding hamlets pepper the countryside, เนี่ย each with vendors and residents who have stories to tell, แล้วมันต้องมีควิดดิ and หรือว่า missions ขายเป็น with which DLC they could use your assistance. Be on the lookout for enchanting magical puzzles that may very well have been designed by Merlin himself when he was a student at Hogwarts. เอามา Magical beasts roam the lands outside the castle walls. Some have อัน been นี้เราต้อง corrupted หา by จากข้างนอกนะครับ mysterious ผม dark จะไม่มีอยู่ใน magic, โรงเรียน while others are สั at ตว์พวก risk เนี้ย of poachers and their traps. If you're feeling benevolent, you มี can จับได้ rescue ด้วย them and restore them to health in the room of requirement. But there are dangers beyond your understanding นี่ in ธนา the คาร world กิน as กอด well. Dungeons and vaults hold มี perilous ดัน threats นะครับอันนี้ and ลงดัน also untold rewards. Be careful where you choose to explore, มีอะไร as it โค may ตรให้ lead ทำ you โค down ต a รเยอะ darker path. ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราใช้ได้ด้วยเหรอ Master spells. Befriend new allies. Journey across a landscape never seen before. Uncover ancient secrets. Combat mystical threats. Learn long-forgotten mysteries. Become the witch or wizard you want to be as you leave your unique mark on the wizarding world. เราเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าเราจะเดินไปทางไหน In Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy ครับแฟนแฮร์รี่มันต้องรู้สึกเว้ยว่าแบบนี่แหละที่ฉันรอคอย That was your first extended look at Hogwarts Legacy. เป็นตัวอย่างแรกของ Hogwarts Legacy เพย์4ลง Now let's hear from the ดี real แล้ wizards and ว witches เล่นในเพ behind ย์ the 4เพย์5ครับผมบอกเลยว่าโคตรอยากเล่นอันนี้อีกตัวอย่างนะครับผม
The attention to detail and the passion and the love for this brand that the team has is astonishing. เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้แพชชั่นอย่างมากในการทำทุกอย่างขึ้นมาเขาพยายามดึงทุกอย่างที่แฟนๆจะชอบแล้วก็เอามาใส่ไว้ในเกมเขาบอกว่าเขาฝันถึงทำเกมนี้ถึง20 ปีอันนี้คือเบื้องหลังนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นตัวอย่างใหม่เพิ่มนะนี่เป็นตัวอย่าง The lore of the Wizarding World is already so rich and all we had to do was harness those elements and build a game out of itเขาพยายามจะทำทุกอย่างออกมาจังแบบทั้งหนังทั้งหนังสือแล้วทำอะไรก็ได้ออกมาให้รู้สึกว่าฉันอยากจะไปที่ฮอกวอตส์เนี่ยโหอาร์ตเวิร์ก We really want to make sure that anything we add or anything we play with or anything that we explore really feels authentic. Bringing to life just the charm and the love, everything we have for the books, and then marrying that with the iconic เนี่ยเขาให้ความรู้สึกแบบเหมือนตอนเราดูหนังภาคแรกอะ is really just the perfect handshake between the two. เขาพยายามผสมหนังสือกับตัวหนังแฮร์รี่นะครับเข้าด้วยกัน and had a picture in their head the whole time, but then finally to get to touch it, to walk around it. You've got all of these elements that can come together to create this amazing AAA open world action RPG. เป็น Amazing Triple-A นะครับเกมนี้แน่นอนอยู่แล้วเกมโคตรใหญ่ enough to just stare out of the windows of Hogwarts and wonder what it's like out there. But the final question that fans ask is what's beyond that? เขาพยายามจะให้เรารู้สึกด้วยนะครับว่านอกฮอกวอตส์มันมีอะไรบ้างถ้าเราไปแล้วเราจะเจอกับอะไรบ้างด้วย เหมือนเขามีหน้าที่ว่าเขาต้องตอบอะว่าแบบถ้าเราจะไปเที่ยวนอกฮอกวอตส์รอบๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราไปเที่ยวบ้าง palette of opportunities and ways to explore the world. You're going to see different stories that are really exclusive to who you were in the world. Hogwarts Legacy is an original story that takes place in the late 1800s. You are a new student. เขาจะให้ตัวเกมนะครับเป็นภาพเรื่องต่างๆอยู่ในช่วงปี 1800 ปี So already there's a bit of an edge and a bit of a mystery. The original story that we tell in the game is your story of what you did in the Wizarding World that you haven't seen before. Or make our own magic with our story we're trying to tell. Fans are familiar with the Wizarding World from, the 1900s and on, really. But now, with this world, we're able to sort of create a space that's their own. อันนี้เขาพยายามแบบว่าเอาเนื้อเรื่องทุกอย่างจากหนังสือกับหนังมาเป็นพื้นฐานไว้นะครับแต่พยายามเปลี่ยนทุกอย่างให้มันไม่เหมือนเดิม is a stronghold of ancient magic. And the avatar, the player, has the ability to sense it and possibly wield it or control it. Our process of development started with rereading the books. And over development, we reread the books many times. Every time we'd start with a new feature, we'd dig into that. And then beyond, we would go into the films. เขาใช้เวลาอย่างมากครับในการอ่านแล้วอ่านอีกแล้วก็ดูหนังแล้วดูหนังอีกแล้วก็มาผสมกัน On what this universe is was a pretty big deal. I helped design a piece that nobody has ever seen before, the Hufflepuff common room. ห้อง Hufflepuff เราไม่เคยเห็นน่ะ You always wonder like what is my common room supposed to look like? It's close enough to the world that we know that fans will recognize certain names.They'll recognize spells. They'll recognize certain locations. ใช่ที่ผมบอกคือเรายังไม่เคยเห็นใช่ไหมว่าห้องฮับเฟิลพับเป็นยังไงเขาสร้างทุกอย่างขึ้นมาหมดให้เราได้เห็นว่าบ้านแต่ละบ้านเป็นยังไง When people engage in the Wizarding เลเวนคลอ World, เราก็ what's the one anchor? ไม่เคยเห็นในบ้านเหมือนกันเนาะเห็นแค่ผ่านๆฉากนึงที่ไปเอากิจแค่นั้นแหละ And for us, we really felt like that answer was Hogwarts itself. That school, that famous school of witchcraft and wizardry, is really what binds it all.How to bring Hogwarts to life. That was a very big challenge because as everybody knows, Hogwarts is huge. Now we need to know exactly how this passage connects to this passage for a game because you're going to have to walk it. And of course, again, the sentient castle, it's got new surprises up its sleeves. It likes to keep its students on its toes. We've put so many little secrets and passageways and rooms in this castle. We recreate those very important locations.And then there's these other places that are only mentioned in the books or just alluded to, and we have to make the connective tissue that brings all of it together. Adding a world that is a
breathing, living world is น้อง very น่ารักมาก hard อะ to do น้องไก่ because it's all about the น้องนก details. อ่ะจริงๆน้องเป็นนกแหละ And as a concept team, we really got into those details and studied history, studied architecture. I hope that when โอ้ทุก fans อย่างมัน play แบ the บ game, they เขา get ทำออกมาดี as มาก lost อะ in it as I do. I can just be reviewing a side mission, and all of a sudden I find myself wandering Hogwarts for like 45 minutes because it's so beautiful. The community is absolutely going to love Hogwarts Legacy. It's gonna be so fun. Get that letter to Hogwarts and go to แม่ Hogwarts. We're อวย so กันขนา excited ด for นี้ people แล้ว to come to this, to inhabit it, to actually enter the Hogwarts that we built. This is your Hogwarts ผม legacy. ขอให้มันออกมาดีจริงๆนะแล้วมันจะเป็นเกมที่โคตรน่าซื้อเลย และนี่คือ Hogwarts Legacy ครับผม We truly hope you enjoyed the Hogwarts Legacy State of Play. Our ขอ team วันหน่อยได้ไหม is so อยาก grateful รู้ for วัน the อะ excitement and for the passion that all of you bring to this. It's truly what fuels us. On behalf of our team at WB Games Avalanche, we want to thank you for being here today, and we'll see you at Hogwarts. เขาบอกจะเจอกันที่ฮอกวอตส์ครับ That's our show. Huh? We hope you're excited for the magic to come. See you next time. See you next time เลยครับ ไม่มีนะครับผม แอบเสียใจเบาๆอยากจะแบบว่าเจอกันเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเททุกเกมที่มีเลยนะ น่าจะหมดแล้วล่ะผมว่านะไม่มีแล้ว โอเคจบแล้วครับผมกับ State of Play นะครับกับ Hogwarts Legacy นะครับบอกเลยว่าอยากเล่นมากขออย่างเดียวนะครับอย่ามาเหมือนเกมหนึ่งนะครับที่ผมทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าผมเสียใจมากเลยนะครับที่ซื้อราคาเต็มมาและนั่นก็คือนี่ครับ ขอให้มันดีอย่างที่โม้นะ อันนี้ก็เทเลอร์ดีทุกอย่างดีออกมาไม่พัก2,000กับไซเบอร์พังจริงๆครับผมซื้อเดวันทุกวันนี้มันยังไม่ขายนะกล่องอยู่ในตู้วางโชว์ไว้อย่างดีเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ช่วงเช้าก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Hogwarts Legacy ใครที่อยากเล่นนะครับผมก็เขายังไม่ประกาศวันอยู่ดีครับผมแอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะนี่เช้าแค่ไหนเราก็จะดูนะครับเราดูกันจบไปแล้วเรียบร้อยใครชอบนะครับก็ไว้มาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะครับอยากให้แฮร์รี่เป็นแบบไหนมันก็ไม่ได้ใช่แฮร์รี่ด้วยเพราะว่าเขาใช้ตัวละครใหม่ที่เราสร้างกันมาเองก็ชื่อ Hogwarts Legacy นะครับผมนี่ตัวนี้ก็ใครเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีครับว่าเขาจะเปิดตัวแล้วก็ให้เราเล่นจริงๆเมื่อไหร่นะครับผมยังไงวันนี้ต้องบอกว่าราตรีสวัสดิ์อีกรอบนะครับผมใครที่จะไปนอนต่อหรือใครตื่นแล้วทำงานก็ฮึบเข้าไว้ครับผมวันเช้าวันศุกร์แบบนี้พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ค่อยหลับยาวครับผมวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมคิววินวอดแฮมแพงต้องลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่